ប្រទេសកម្ពុជាយើងវាឈានទៅដល់ការចែកបាក់អញ្ចឹងប្រទេសកម្ពុជាគឺអត់ឲ្យមានខ្វេះបុកទៅរំខានគាត់ទៅរំខានទេកុំឲ្យមានញុះញង់កុំឲ្យមានអីបិទខ្វេះបុកប្រជាជនខ្មែរនៅក្នុងស្រុកអត់ឈ្លោះគ្នាជាមួយខ្មែរនៅក្រៅស្រុកខ្មែរនៅក្រៅស្រុកអត់ឈ្លោះគ្នាបងប្អូនទៅស្រុកខ្មែរចង់ខលមកប្រើប្រៃសិនអីទិញកាតអូខេ អញ្ចឹងបន្តិចទៀតទៅនៅពេលដែលលោកហ៊ុនសែនគាត់អត់ត្រូវការអាខ្វេះបុកហ្នឹងមន្ត្រីរាជការក៏មិនសូវប្រើអាខ្វេះបុកហ្នឹងក៏ឈានដល់ដំណាក់កាលមួយដែលប្រទេសកម្ពុជាតម្លើងប្រព័ន្ធចម្រោះឈប់ឲ្យប្រជាជនខ្មែរមើលឃើញខ្វេះបុកគឺឃើញតែ Telegram hay TikTok អញ្ចឹងបងប្អូននៅស្រុកខ្មែរសប្បាយនឹង TikTok ទៅចំណែកខ្ញុំអត់ហ៊ានប្រើ TikTok ទេព្រោះអាមេរិកាំងឬអត់ស្រួលខ្ញុំក៏អត់បានឃើញបងប្អូនបងប្អូនក៏អត់បានឃើញខ្ញុំស្រាតបងប្អូនអត់ឃើញបងប្អូនស្រាតខ្ញុំអត់ឃើញខ្ញុំជួយអាចស្អុយបងប្អូនអត់ឃើញបងប្អូនជួយអាចស្អុយខ្ញុំអត់ដឹងអត់ទៅវិញទៅមកខ្មែរឈប់ឈ្លោះគ្នាសាធុសាធុសាធុសូមឲ្យបានដូចបំណងបាត់ក្រឹប ក្រសួងប្រៃសណីនៅប្រទេសកម្ពុជាថ្ងៃក្រោយបើ Telegram ហ្នឹងគេអាមេរិកាំងឈប់ឲ្យប្រើឬក៏សហភាពអឺរ៉ុបគេថាអត់ប្រើអានោះក៏ឈប់ប្រើទាំងអស់គ្នាទៅបងប្អូនមានចាំចំនួន telephone card 5 ដុល្លារ call បាន 2 មិនុតទេដាក់ 5 ដុល្លារ តតតតតជីតជីតឆៃមើល Your available balance is $2 ចុះអញតាន់បាននិយាយមួយម៉ាត់ផងសល់3រៀល Call ម្ដងទៀត Chit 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 ដាច់បាត់ ឆែក ហ៎ បាទ យ៉ាតា You have zero balance អត់បាននិយាយមួយម៉ាត់ទេ បងប្អូនមានចាំទេជំនាន់ហ្នឹង ជំនាន់ទស្សវត្ស ឆ្នាំ 90 ដើម 2000 ហ្នឹងមានចាំទេ ណា អញ្ចឹងទៅថ្ងៃមុខបើសិនជាទំនាស់រវាង អាមេរិកាំងនឹងចិនឈានដល់ដំណាក់កាលបែកបាក់ប្រទេសកម្ពុជាប្រើតុកតិកតុកប្រើ Telegram ប្រើប្រើបាក់អីអីអីអាមួយទៀតនោះអាសូសៀលមេឌៀមួយទៀតឈ្មោះអីឈ្មោះអីឈ្មោះអីទេអានោះបោះចិនគេមានបកគេណាប្រើអានោះទៅសុបាយហើយបងប្អូនសុបាយហើយចំណែកខ្ញុំវិញគេក៏សុបាយតាមខ្ញុំវិញទៅយើងចែកគ្នារស់ដោយសេចក្តីសុខសាន្តណា អូខេហើយលោកហ៊ុនសែនមានលោកហ៊ុនសែននឹងបានទទួលសេចក្តីសុខសាន្តជាមួយចៅជាមួយអីគាត់មានពេលដើរលេងចាស់គាត់អត់ចាំបាច់ឡើងឈាមទេអត់មានឡើងឈាមទេអត់មាន high blood pressure ទេអត់មានសម្ពាធឈាមទេពេលព្រោះហែងប្រកែចង់ជេរហ៊ុនសែនដាក់តាម Facebook ហ៊ុនសែនអត់ឃើញអូខេនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជា WeChat អរគុណណាបន្តិចទៀតខ្មែរនៅស្រុកខ្មែរបងប្អូននៅស្រុកខ្មែរប្រើ Telegram ប្រើ TikTok ប្រើ WeChat ទៅ ខ្ញុំ នៅ net ប្រើ khoe box ពី លើ box ពី ក្រោម ទៅ ណា ណា ប្រើ ស្អី ស្អី យើង ប្រើ តាម box យើង ទៅ រៀង រៀង ខ្លួន យើង ឈប់ ឈ្លោះ គ្នា ចប់ ចប់ ហើយ បើ សិន ណា ជា ដំណើរការ ល្អ នៅ ប្រទេស កម្ពុជា បិទ Google ចោល គ្រឹប ដាក់ អា ស្អី អា ស្អី អា ស្អី នៅ ស្រុក ចិន គេ ប្រើ អី គេ មាន box គេ ណា ជា Google compatible ណាដាក់អានោះទៅបងប្អូនចុចគ្រឹបមកសួស្តីទីនេះបេកាំងបងប្អូនកម្ពុជាត្រូវការសួរអ្វីបាយឌូណាប្រព័ន្ធបាយឌូគេប្រើរាប់ពាន់លានអ្នកយើងគិតមើលមកມັນល្អខ្មែរយើងអត់ឈឺក្បាលខ្ញុំក៏អត់មានសម្ពាធឈាមឡើងអញ្ចឹងស្រួលទេអត់មានអីទេ អ្វីអ្វីដំណើរទៅមុខសិតតែស្រួលសិតតែស្រួលណាអារៀងស៊ីចង់ថាអីហ៊ុនសែនអត់លើតោះហ៊ុនសែនផោមដាក់អារៀងស៊ីអារៀងស៊ីអត់ធំស្អុយលុយបាត់ណាហើយអាទូរទស្សន៍អនឡាញរស់ស៊ីលែងបានបាត់ណាចំណែកខ្ញុំវិញ YouTube ខ្ញុំនៅរស់ស៊ីបាន ដល់គេបាត់អស់បងប្អូនចូល YouTube មើលមិនឃើញខ្ញុំទេ ខ្ញុំចំអិនអាហារ I do cooking
khiếm thưa YouTube cooking nè thưa YouTube cooking và mình chẳng biết thưa YouTube đa tam ti cái lại nè thưa YouTube nhưng nơi tàu lấy bán à lâu nâng khiếm mổ lấy bán tam YouTube tam là dạ khiếm dây sầu chia phía ra khả mài ngay cả ở miền Nam ơ khiếm nhưng thưa YouTube dây ăn lề khiếm con dây bán là biết chụp ăn là ha việc ấy nhóm thưa bán chẳng content creator bọc nhóm nơi tầm miền chẳng ok hai bọn phụ nơi sọc máy khmui khmui để lụa lê lụa ấy nơi tổ hồ si bàn hồ si bàn hai bà thò mê cha vinh hết tổ hồ si bàn tiệt nơi kẻ ai sọc nơi ọt sai miền thò mê cha mà nơi nơi bị đây mong vào mùi bực ấy đọc mình đọc ấy mùi tập mùi ấy từ thơ cả ok chúng này nơi sọc khám ái mà nâng ngược lại phản cùng bè hay sạp thô hay đẹp cho mình đẹp hay ngược xì xì hay đọc mình ấy tâm tới lúc muộn ấy sạp thô đẹp cho mình bộ này miền rồi tới nè website anh chết rồi nhỉ website đam bây bằng khâu lục hôn sai đấy mà tao ạ nè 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 bộ này miền phía rồi tới nè chạm chạm an này sẽ đạp Meta platforms oversight board on Thursday. Mình đây là ngày bỏ này. Call for the suspension of Cambodian Prime Minister Hun Sen for 6 months. Nè. Cứ chong account nâng ọt ai pra ban nông dạp bê phụ mùi khai. Đòi xa video. Để sai tam account nâng. Vì bác bò là đòi chế bạp khuyên đấy. À đấy. À đây, chai là tha tử. Nè. Chẳng bàn lục hôn sai mình pra nó còn sụp lò này. Ok, miền phổ miền mùi tiết chanh bị Al Jazeera. Cambodia Prime Minister Hun Sen accused of inciting violence on social media. Nè. Nhi dụ rộn trầy Hun Sen này Campuchia trái bàn tự tuôn ruộng ca chào bà căn tha bóng cô ẩm bơ hăng xa khăn ông bà bôn bọn đàn sân cung. Al Jazeera anh ấy tranh ngang cái sai tranh mau mũi tiết à nè tam sao phô đề miên The Guardian nơi bà tê ông lê Meta Oversight Board orders firm to take down video by Cambodian leader ok ớt bán ca ấy đi nè ớt bán ca ấy đi nè chân nhóm mà rìa á là lúc ta sai anh còn chụp bả đâu chọp đó nè anh ấy hiện thuộc thể hôn sai nó mong phụ huynh mang ta à khoe bao nâng thuộc thể hôn sai bạn nhom thà ọt bà này thuộc thể hôn sai nè hôn sai ọt nên khoe hôn sai miên là cái ta ốp cò sai dùm lên chở nó đó nên chấm nai mùi tiệt bao hôn sai nông thần nạ chỉ rót mùi hay tiêm tê ao y à khoe bụng về lúc trao là ó nơi à khao na chmua hôn sàn à khoe bụng ọt thơ tê ọt thơ tê tô bay viết tự tuôn thật thà nâng bị nứt mơ cả đây đang có vẻ thơ đài vì pro vẻ ọt trai ca chìm nai cầm lang vẻ cầm ra lục hôn sàn hai vía có khmer này vô bái kết lôi bị lục hôn sàn tại vì ạ thơ tê bà lục hôn sai nâng chìa nè dụ rộn mần trầy mô đi nâu bà tê hình đi hai bà chìa chôn đi mà bôn lên nè à nông bạch bạp với cả bạch tờ to vàm về trả nè vì chùi thơ ảo vì bố về thấy ca khao nâng bì mà bôn lên nè khám ai bần đọc lên nè à khỏe bốc vì ta chọn bốc bị khảo bị lơ bị khảo anh ớt khá tệ khởi nhé vì chỉ marketing statistic mình men chút bạp tệ ớt miền chút bạp mình men cầm nót vô bài đi ớt miền này cứ prai pru ta tam tật lùi chẳng bà lô con sàn sẵn ôm bố ớt ai thế ấy bạn bà lô con sàn quật chút bạp à khóe bốc nâng tớ
hay bảo miên đại nam mới đi cả anh có tham miên khỏe bọc mùa hôn sàn bình tập bình đấy cả này mùi hai được kê kê bị chà nà cả này mùi tình tôi ăn mà sân bị chà nà thế cho xong nô xuân thật ta lưu hôn sàn ai bình chọc cả nạn này khai khai đại prao chmô hôn sàn nơi khăn ông khỏe bọc ban được tề chăng bà lộ hôn sàn quạt chụp con kèng sốt dậy bà lộ hôn sàn quạt chụp prao Facebook hay quạt đặt rệt cho thay bà ơi xong ơi à Facebook nâng về lục cả này khai khai à, kể nạn này khai khai chào gặp thơ tề gặp thơ tề gặp thơ tề bị bố lộ hôn sàn trên này dụ rộng trầy bơm đọc lên nè bà chỉ mô đi ổ ảnh nhò khuôn thơ ảo à. Vô, chúm nánh lơ mà nước một con đèn nè. Ní cứ chia thiết này một rộ bò mùn thôn này dùng. Ná, một rộ bò mùn thôn này dùng chẳng. Kèm chong chả miết bọn bọn. Còn tọa mà tiết, bà sân na chia về miền cái nạn này khai khai. Hai lộ hôn sáng tam bấm bạc về. Tam rì ca đàm bày lục về cháu lắm. Lộ hôn sáng trật đạm mà nước dàng tích. Pramơn nè. Trời IT pramơn nè đồng bây thư kẻ ca nông. Rứa có tự phưng mất chân. Ảo chui pra ấy ấy tràn giang nè. Hai bà hai chiến lục một bàn phòng. Rứa phố account khlai khlai. Về sạch tờ lơ à khỏe bọc nâng tề. Bà à khỏe bọc nâng về trong cầm chặt. Account khlai khlai về cầm chặt. Tại dạ bên phê buôn máu ở hai. Tại hai đồng đại bàn về mình cầm chắc vì pro về chia mục rộ bò về chia profit making về chia lộ bò chấm nanh when it come to profit kê ọt lục chào đây ông chăng à rương cả nẹ này khai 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 nhóm ạ khám áo nhạc khăn dù vắn và cả nẹ này khai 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 nhóm bị bày à lâu ní cả nẹ này khai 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 nhóm còn đang miền đây khi nhóm mình nữa ăn miên là bay là bay ngay phong nơi miên là anh đẹp và cả cái này cài cài anh đẹp lùi video cho chụp sai còn để chặt về một bàn này cái phổ biến về liên ăn miên bà sân na chia bà con vẫn đang thành công nâng sống át vẫn đang thành công ở hát Priết bán nâng kỳ vô tất chùm hoi vô tình chăm trầy. Mao Sê Tông có tha và tất chùm hối tên chăm trái trái cho bà chị ngọt dương chùm hối tất á hay dù à tất sốt nâng tên chăm trái trái ngọt liền tại bà trái nâng về prom khăn à tất nâng về prom khăn có trái nâng ngọt đại hả su ni mệt à khoe bốc kì tử kì ao thơ hình chăng đám bay kì bằng ca nơi phép nhẹ bà ao nông bà bón kì tử ca mà nơi khai khai bây giờ đây cái anh về cho cái tờ cá đây bàn tay cái tờ cá đấy cái tờ cá anh đang chờ tôi chưa nói hai lục ta sai quạt chụp pra à khoe bọc nâng cầu với sưu mà giang đây cầm ao quạt bọc ba to ba cho mùi tay bờ trắng lục bẩm bắt à không lai lai thơm bàn tề cầm sôm bay từ lục ta sai lục ta châu và thiên được đây nhom cái đó lục ta si và thiên được đây chân cái đó có ắt ai cũng bắt à khai khai nâng bàn đây vì pro à khai khai nâng việc make money à khai khai nâng việc make money nè vì chuyện money making nè cả na vì chuyện money making cứ dừng cũng bắt viền bàn tệ nó bỏ vốn bắt viền bàn tệ vì pro lôi thua ai mà nuốt chết tay bằng to tay tiệt nhá anh đang chăng á chia tụt tự ok nhóm tam bất rì rì tê tê đại lục hôn sai chụp ra khỏe bọc nè du du tư một trai thế chứ cá của nhóm kia pra à telegram hay nâng à tiktok mình du tê bờ tê campuchia dương của trai bài pa có trở bạch bạc. Vì thưa ôi lưu hôn sáng chạp xâm ra chất
còn cả nội bộ bãi bật khỏe bọc nơi dọc mà ao mật chấn tầm lang sầm nắng chờ quả lứ cái tay cầm chơi dương miền là tập hiệp prà sầm nắng chờ đó nè sầm nắng mê sầm nắng nhạc ca ấy ấy.